siis mäkkejooksud. Alustasime jooksuharjutustega. See kord mitte lauge maa peal, vaid lauge tõusu peal. Et seal oli vaja natukese rohkem pöiaga tööd teha. Ja seal tunned ka seda, et käed peavad energilisemalt aktiivsemalt liikuma. Ja siis treeningu põhiosa on sedasi, et kolm pikemat mäkkejooksu. See on siis 250 meetrit. Ja sellele otsa kolm laugemat 100 meetrist. Et mäkkejooksul siis peab jälgima natukese jalgade või kätetööd. Tõusu peal tuleb kallutada õlad veidikese ette ja käed aktiivsemalt tööle panna. Kättetööga oli, mida teil on vähemast korras, et rünna pared ja ei tohi hakata minema. Ei tohi nii, jah? Või on, jah? Nagu nii, kompaktselt on. No, ei mitte inimene, et nii. Kui läheb raskeks ka, siis ikka nagu niimoodi. Nii, ja siis Urmas, sul on see, et sinu kät, natuke see kättetöö peab olema jah, rütmilisema. Käed jäävad madalale ja jäävad nagu see rütmilisus või kaob ära. Kui sa niisama lõdalt jooksed, on okei, aga siin on, seal lõpus oli näha ka, et käed õlavöö läheb krampi ja käed eks ei tööta. Et tegelikult käed peaksid andma. Aga käed, kui käed töötavad, siis mis? Siis selja lailihas, tuhar, taga, kõik eks. On ju? Noh, tegelikult on, kõik on seotud. Kui sa vaatad, kuidas krossi jooksul naised või mehed jooksevad, jah? Kuidas lihased nagu eks välja tulevad. Et siis on kõik need nagu aitavad. Kõik lihased toetavad eks. Nagu üks teist. Jooksuharjutustega on täpselt sama mõte, et kui ma käin seal ja jooksupartneri treenid, siis on kõik see, mis on aeglane, liikumised, siis mul kohe kätetöö laguneb, koordinatsioon kaob ära, no selles mõttes, aga kui on need rütmilisemad, siis on nagu ole. Aga kätetöö üldse ma ise vaatan ka siin, kes tulevad ja kätetööle nagu veidike võib-olla vähe rõhku, aga see on oluline. Mida paremini sa tahad joosta, mida raskema maastiku peal, seda rohkem ta ikkagist on oluline. Nii, ja mäest alla jooksul või kus on, et tuleks käisile tõsta. On ja lauge peal või kus on natuke see alla, seal peaks tõdastama. Kui mäkke teeks intensiivselt tööd, siis seal kohe ikkagist tõdastama. Ja kuidas kellel üldse on, et mina olengi nagu jooksuharjutustel ma olen ka, kellel läheb krampi, jah, lähevad käed krampid, et siis ma ütlen kokkes, kas tee all, käed all, eks lõdvestad tunned, et õlad on nagu vabad, või teed vahepeal intensiivselt lõdvestad, vahepeal intensiivselt lõdvestad. Liiga järsu nagu tõusu nurga peal ei ole võib-olla algajatel hea treenida, et esialgu on parem võtta lauge mägi. Ja algajatele piisab võib-olla 150 meetrist ja siis selle ajapikku pikendada kuni 300 meetrini. Ja pulsi juures tuleb siis vaadata seda, et kiire alguse korral see puls kipub tõusma. Et pigem võib-olla esimene pool joosta natuke see kergemalt ja siis see aksent panna lõigu teisele poolele. Mäkkejooksu võiks kasutada kas läbi hooaja või siis teine variant on niimoodi, et kevadkuudel, märtsis, aprillis, mais ja siis äkki sügisel, augustis ja näiteks septembris. Et on siis kaks lähenemist. Ja nende lähenemiste vahe on siis see, et kui teed hooaeg läbi, siis on see intensiivsus natuke see madalam. Aga kui planeerida selline ennem võistlus hooaega, et siis ta on sellise teritava iseloomuga.
algajate puhul jah, peab vaatama seda, et mäest alla jooksul, kas siis oleks pigem käik või hästi kerge aeglane jooks. See pulss kipub peaks jääma kõrgeks, on üks asi ja teine on see, et mäest alla jooksul põrutuseks, tekib põrutus. Muidugi korrektselt mäest alla jooksmist on ka vaja ka õppida. Meil Eestis väga suuri mägesed ei ole, aga meil on ikkagi künkaid, kus toimuvad jooksuvõistused. See samm hüppega on huvitav see, et mäkke on see põrutus väiksem. Aga noh, jõuefekt on suuremaks. Kui sa hüppad lauge peal, siis sa hüppad amorti põhja, jah? Aga siin ei hüppa. Siin see pöia, noh pöia, eks see on rõhutatud, on raske. Et teeme siis seda jalalt jalale ja siis kergem variant on niimoodi, et taagumise jala varvas jääb maha, jah? See on tegelikult jooksjatele, kui sul on võistlusperiood ja selline noh, lihased seal ei ole ära taastunud, siis on kergem variant, aga see on nii aeg. Ees oleva jala pöid nagu saab hea selle. Muidu läheb võibolla liiga, jalale läheb liiga selliseks, ma ei tea, liiga raskeks. Ei, see on nagu oleks siis taastav variant, jah? See oleks nagu taastav. Kas ta on keksimine või siis jalalt jalale maandud kahe jala peale, jah?